Hello guys, welcome back to my new video. Nalok title thumbnail ini Simon khana tini video tamo. Tini hingga ang first time ani ko pi rok bai khwnai rajak nai tamo. Ang sob samoi na pin bai rajago hingga tini rok bai rajai nai gina hinai rajak mani side cutting bai tamo nai dei style ke first time ani. Bo video rok takhlai no lasi jago. Blog rok kasane ke ang ano video simi sabe nei blog claim atom khata claim less ke nei bo ranani kurungsi emne chini para pasing napit 3-4 jona tongo nog jiri rajangam so hingkang bai contact khlaimano ani description link rojak tei contact rojak onek aram ke matong gorom ni ba thanda ke khwnai ramani pore obat sip sew uthok doke gena dang ke busuk aram kha suk ya kaini style ke ge botak silai tongo blade bai pana ke norok ani channel ko tal phai ke channel no subscribe tai like comment and share khai di tai ani main channel Tiprasa Thinang YouTube channel no subscribe khai di ro hinke norok kubwa dance noi mano genai de camera otongo ani ko pino time sa ani busuk share khai di ta kheno busuk pai ke norok next video malai nei tata bye.